Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, kóina ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua péva ha'éva hína. Ka'ay ha Torá, mba'éichapa ryke'ykuéra maymáva penemyangekóia Roe de Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua táva Fran Itapúa, Paraguay guive jepytaso penendie ko tembiapópe hína. Mba'éichapa ryke'ykuéra oĩetéma ñañekomunikákena más 595 985 162 975 péro mitã ñañemongeta hag̃ua pejapo pene petición de oración kuéra. Ha avei pejaposéramo pende jopoimi, pene ofrenda, ko apytáma pende kargoitépe ryke'ykuéra. Oĩetéma avei ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Google-pe. Gracias, Pastor Sergio, aguyje. Ojapo ko'ã hína ñande ko'ã tembiapo avei. Oĩetéma ryke'ykuéra péicha jaha hese hína ñane rembiapópe, ñane rembiapo tujaitemi, jastudia Gálatas, ñañembokatupyry jaho pype. Chami umi hetápema oakãtyvyro hína péva ko estudio. Oĩ la ontendéma ha oĩ la por lo menos la nontendemo'ãi avei chamígo. Ja eme'ẽmbaitéma chupe la explicación, eexplikapáma, ejapopáma, erepáma chupe no po ha'e upépe oñempaka. Y bueno, ya ndaikatuvéima ñañepo mba'eve ko'ã gente rehe aje. El que entiende pues ya iporã ha la nontendéi, nontendevéima, nontendemo'ãvéima hína, a lo mejor ndaitiémpoiti. Ha ndaikatúi ja jadiscuti la umichaguándi, entonces jahejánte chupe la iñentendimiento-pe. Péicha hína. Oĩetéma ryke'y, péicha jaha, chéve katu aguyje, péichango oĩ ñande saluda, asaludaséngo che avei, umi ñane renói avei hína, oĩngo okuera ha mba'e, oĩ orrecibía milagro, oĩ jave tuicha mba'e ojapo ivídape, oĩ cambio kóa ko programa rupive, umi oración jejapóva rupive. Ha upekuévo avei ñamyangekoimi ha ñande añuã mbarete porã rompe espalda'i. Na'ãme hína. Péa don Cecilio, héẽ, don Cecilio ha hembireko Ester Ka'apukupegua. Oĩ ajapysakápe ára ha ára hikuái ñane rembiapóre avei. Héẽ, tuicha roñemongeta ko kueheve don Cecilio, héẽ. Mandu'a ha'e la marikakuéra tiempo peguare ai, héẽ. Ynambu'íre umíva oñemongeta, héẽ. Batúke héra che mbajagua, ha'e la mbajagua malicia héra cacique. Héẽ, cacique héra mbajagua, héẽ, ha la pinta tuicha omanda hína upéva. Ah, oimérõ ndaikaruiete ra'e Batúke ichango igusto ta hína, che Batúke ikaru va'ekue che amigo, héẽ. Mba'e va'ekue no oiko la che Batúke he'i voi. Ha upéicha ko ryke'y Cecilio ha ña Ester icostilla pehẽnguépe, aguyje peẽme peñehãre japysakáre ha peñemyangekói haguére ha pe che renoimi ñeñemongeta'imi kuri kokueheve. Ha testimonio mbarete porã ko oreko ko'ã pareja avei. Oĩetéma upéicha jasaludáma ñane renduharakuérape. Sí, péicha jaha hese hína ja'uko ko ka'arykuemi, chami iñimportante upéva ja'umimi la ka'arykue, péva ñane mba'e, ñane mba'e tujaitemi, oipe'ase ko ñandehegui kuri. Umi brasilerokuéra ko he'i ha'ekuéra oinventa hague la ka'ary je'ukuérape hag̃ua, no. Upéva katu ko oipe'áta ñandehegui la pinta chami. Y que péva jaikéta Gálatas capítulo 5-pe. Gálatas capítulo 5 versículo 1-pe. He'i ñande peñembo'y porãkena. Ha este ani pepia pe sãso pe Yahshua ojapo va'ekue pende rehégui. Ha ani peime jey pe sã oporoñapytĩa ha oporoesclaviza poguýpe. Ike péa. Está pues firme en la libertad con que Cristo nos hizo libre y nos estéis otra vez sujeto al yugo de esclavitud. He'i, Estáis pues firme en la libertad con que Mashiach, no, Cristo ko la hebreo ñe'ẽpe Mashiach, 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 nos hizo libre y no estéis otra vez sujeto al yugo de esclavitud. He aquí he'i, ápe che he'i, che Pablo he'i, ha'e peẽme, la peẽ peñe circuncida jey ramo, Mba'evetéramo ndovaléi peẽme Yahshua rembiapokue. Ha képea. Ni Yahshua ndovaléi peẽme mba'evete ni la hembiapokue. Mba'éiko péva la oiko ave. Mba'égui piko la ojelibera arã la ã hermanokuéra mba'épe ja ñantende hag̃ua ñantende arã mba'éguipa la oñemongeta hikuái hína kuri. Mba'éa la comentario hína ra'e, mba'e la mba'e la ñande ñañemongetáma hína jajúvo ra'e amoite capítulo 1, 2, 3. Pórke oĩ kuri ombo'éa, doctrina ha he'i chupekuéra peẽ peñecircuncida ha pekumplipaitéva la mandamientokuéra. Peẽ peñecircuncidarã ha pekumplí'arã la obra de la ley avei, ha avei la ley de Moisés. Upéicha peiméta la dentro de la ciudadanía de Israel. Ha umíapy ojeagarra ko'ãichaguápe oadoctrina chupekuéra ha omoĩ chupekuéra pesada carga de doctrina ha nokumplíri, ndaikatúi okumpli, ojopyeterei hendiekuéra, omboléietei chupekuéra hetaiterei mba'e omoĩ chupekuéra como léi. Hetaiterei mba'e la noĩria la Bíbliape, la noĩria oĩ la mandamiento de Moiséspe ni la mba'e umía ha'ekuéra heta mba'e ha'ekuéra ointerpreta, ha'ekuéra ojapo ocrea va'ekue, ome'ẽ chupekuéra la ileirã. Ha upévare he'i kómo esklávo oiko hikuái. Ha apóstol Pablo he'i ou oexplika porã ñandéve Gálatape mba'eichagua léipa, léi de Moisés nde la ñakumpli'arã. Nekotevẽ ñekumpli la umi ótro leikuéra. Inclusive ñande paraguayoháicha, ñande hetaitei léi la léi de Moisés nañakumplimo'ãi pórke nañaiméi Israélpe. Hetaitei léi nikatumo'ãi ekumpli pórke Yahshua HaMashiach ou mbogue ojejapóva sakrifísio opa ñande najajapovéima. Tupao guasúpe ahárã ne primicia umía, no, umía ñande ndajajapovéima. Sí, porque umía ña opa umía por ejemplo ya ndaiporivéima la tupao guasu, ojeitypáma va'ekue Yahshua ja oúva ha nañaiméi Israélpe. O sea, ñande por ejemplo ko Paraguáipe sa'ivéma oĩ la ley jareko hína. Jareko los diez mandamientos, jareko mba'épa ja'u va'erã, animal kuéra mba'eichaguápa ja'u va'erã, upéva oĩ avei la Ñandejára kuatia ñe'ẽryrúpe. Los diez mandamientos digo moõ oĩ, Éxodo capítulo 20 versículo 3 al 17. Ha upéi jareko este mba'e animalpa ja'u va'erã, Éxodo, Levítico capítulo 11. Upéi jareko mba'e fiesta-pa ñamomba'eguasu va'erã, mba'e aretépa ja mba'eichagua ñamboarete va'erã, mba'e festividad jacelebra va'erã, mba'eichagua. Ndaha'éi umi lo mitã ojapóva ko'ág̃a hína. Pe Bíbliape omarkapaite ñande, upéva ñande ikatúpe jaestudiáta hína. Capaz nomás péa ko Gálatas jatermina rire jaestudiáta las festividades. Ha upévango jatopa Levítico 23-pe. Ha upéi katu ko la umi leyes civiles morales-kuéra, ja morales ko la reikuaáma la ivaíva la iporã, por ejemplo, mba'épa ejapo va'erã umi jaikuaapa voi. La leyes civiles, por ejemplo, oikórõ oñemonda umía nde mba'épa mba'éichapa la edevolve jey va'erã la emonda va'ekue, ehóta preso, oikórõ accidente umía nde mba'e ejapo va'erã la accidentado-re la nde ejapórõ la accidente ha ja eme'ẽva chupe indemnización nde animal ojapórõ accidente umía nde eĩva responsable umía oĩmbaite vigente hína. Péro la umi circuncisión ha mba'éicha tiko reho va'erã templo-pe, eraha va'erã ne primicia, ejapo va'erã sacrificio, no, umía no. Umía ja ndaha'evéima ñande rehegua. Upéva ja umía opytu'úma umi mandamiento porque ndaiporivéima la templo-gui. Yahshua ja oúma avei. Péro si ko'ã ha'e akue peẽme, si ikatu jajapo. Entonces, qué pasa que hetaitei oĩ akue ombo'e hetaitei léi, hetaitei mandamiento. Ha okargaiteíma ojapo chuikuéra esclavo. Upévare el apóstol Pablo pe 5.1 pe he'i no, peẽngo libre, peĩmema libre, firme pe libertad-pe, solamente cumpliendo, creyendo en Yahshua HaMashiach y cumpliendo los mandamientos del nuevo pacto. Upéva sí. Entonces, ya ñañemantene hag̃ua libre de upévape esclavitud, porque ñande jaikérõ upévape esclavitud-pe japractica jeýrõ la ndaha'éiva lo bíblico, ndaha'éiva la oĩva dentro de los mandamientos, upéva ñanekondena jey avei, ha entonces ñaime esclavo de la condenación jeýta nde'éigui. No, ñande ñañemantene va'erã libre upévagui, ani jaike jey la condenación poguýpe. Ha oĩ peteĩ penalidad de muerte la nde violárõ la ley. Ha nde ndekumplírõ la mandamiento la okorresponde nde. Por ejemplo, ndeikuaaséi mba'eve los diez mandamientos, ndeikuaaséi mba'eve umívagui, ha nde eiko ne akãrente. Pero nde ere eroviaha Yahshua-pe ha erekoha ne religión-pe amóa. No, nde eĩ penado por la ley, nde eviola la ley. Un mentiroso, un adúltero está penado por la ley mientras no se arrepiente. Sí, ha péa la Yahshua oúva ñande libera. Péango Colosenses 2.14-pe jatopa oĩna. Ha jatopa Colosenses 2.14-pe pya'e hekárã, ha upépe he'i nde, que la oĩ akue peteĩ decreto ne cóntrape, eviola haguére la ley ha upévare Yahshua ndelibera hague. Ndaha'éi la léigui, sino la decrétogui. Upéva la ñatende arã. Ñatende porã Colosenses 2.14. Chami. Jaexplikáva ndive igual oĩta ani agontende vai jey hína. He'i Yahshua-re que vino a anular el acta de los decretos. Ehecháva, mba'éa la acta de los decretos? Oĩguri peteĩ papel-pe firmádoma la ne decreto, la orden, la castigo ne mba'erã. Peteĩ acta, peteĩ castigo, eviola haguére la ley, decreto. Mba'éa la decreto? Upéva hína la odictamináva la ley ne cóntrape. La ley odictamináva ne cóntrape. Efalla haguére. Está decretado ya que vaya a la prisión he'ívo alguno. Mba'ére ohóta cárcelpe hína ojedecretáma oñeoĩma listo, firmádoma oĩ. Mba'ére upéva? Porque ofallágui, oviola la ley aja. Omonda. Entonces, Yahshua he'i, bueno, a lo mejor ko'ág̃a he'i pe adúltero o pe ijapúva pe mondaha, ha'ékuri oĩ condenado-ma oho hag̃ua tata rendýpe he'i. Pero Yahshua ou pe omano ha oñuhẽ pe huguy ha entonces ojeliberáma ha'e upéva pe condenación. Ko'ág̃a oje'urẽvo perdón jaguépe ha orekótama perdón aja. Quizá ohóta la cárcel-pe porque la, la ley civil, la ley humana pues ocondenáta chupe, pero ndohovéima la, la sí, tata rendýpe, ndohovéima condenado para la extinción, ndohovéima la hyku hag̃ua la tata rendýpe. Upéva la he'íva hína upépe. Ha upéi upéva Colosenses 2.14, upéva la he'íva, entonces nde Yahshua ou nde libera upéva pe condenación-gui, oĩ akue ne cóntrape, ja oĩma akue ti firma, oñesentenciáma kuri la nde jaĩma ejy hag̃uáicha kuri, ha ko'ág̃a Yahshua iñemano rupive, huguy ñeñuhẽ rupive nenuhẽ, nenuhẽ upéva pe condenación-gui, nde salva upéva. Ha upéi katu mba'e otra cosa la ñande libera, ñande libera la esclavitud de la obra de la ley, Gálatas 3:10, obra de la ley hetaiterei oĩ opractica, ko'ág̃a peẽ oĩ péva hína, ko'ág̃a oĩ alguna religión niko ombo'éva ko'ã mba'e nde bárbaro. Este, no, nde eñecircuncida arã eike hag̃ua la pacto de Israel-pe pe amóva, upéva obra de la ley nde. Upéva ja ndaha'evéima ñande. No, nde sí o sí, mba'éicha piko remyataindy arã la chava, no, nde sí o sí rejapo arã pan, no, nde sí rejapo arã hambre. Hetaiteíma oĩ la ley jey, noĩri a la Torápe. Bueno, upéi este libre de la esclavitud del pecado avei. Gálatas 5.1 pe ñe'ẽ. Sí, la pecado, libre de la esclavitud del pecado. Algunos esclavo del pecado, o sea. Puh, mboýiko oĩ alguno ndoikatúi oheja la ipecado. Péva che debilidad he'i ha todo el día oĩ upéva vechami, oĩ condenado. Romanos 6.6pe oĩ upéva ha Romanos 6.12 al 14pe. He'i la ani hag̃ua ñañeheja oñembojára ñanderehe la pecado. Sí, ikatúma, jajerurévove perdón ha'e ndikatuvéima oreko ñanderehe po'a. Ha jajehejávo chugui, jadiparaparãvo chugui. Ha upéicha, upéi Gálatas 5, jahechami 2 y 3, jaleemi mba'épa he'i Gálatas 5, a ver, 2 y 3. Bueno, Gálatas 5, 2 y 3 he'i, He aquí yo Pablo os digo, heẽ, Pablo ñanguete jalee, che Pablo ha'e peẽme, he'i, La peñecircuncida jeýramo, mba'evéramo ndovalemo'ãi peẽme la Yahshua HaMashiach ni la ojapo va'ekue. Upévare ha'e peẽme, enterovéva kuimba'ekuérape, la peñecircuncidáramo, upéicharamo peẽ pekumplipaite jeýntema arã kompletoite la léi. Ha ke péa. Pe gentil injertado ko en la ciudadanía israelita ngo ñande hína. Ha ñande ñaiméma pe nuevo pacto-pe jacumpli la mandamiento de la ley ha ja Jeremías 31, 31, 33-pe ja angete ha'éma kuri mba'e mandamiento-pa la jacumplía. Pero naentéroi la ley porque oĩ ley ndaikatuvéima jacumpli ko'ág̃a porque umía kuri he'íva chupe hikuái pe Masías ou mbogue, upéva kuri oanuncia la ivenida, o sea oreko señal profética, o sea sombras del Mesías oje'éguave. Ko'ã ja opytu'uimíma ko'ã ley. Pe Masías oúpe ja opytu'úma, umía ja'éma kuri. Este, umi sacrificio-kuéra, mba'éicha piko eraha nde diezmo ne ofrendakuéra la templo-pe, primicia, umíva ja opytu'upáma ja, umíva ja ndaikatuvéima ñande jajapo ko'ág̃a ja. Circuncisión avei, va ja ndaikatuvéima jajapo. Ko'ápe la he'i hína el apóstol Pablo ja. Entonces, este ñande ñaime injertado en el Mesías he'i ja ndaikatuvéima ko'ã completo ñande ndaikatuvéima jajapo ko'ã mba'e. Ja ñande ja obedece arã solamente lo que le pareció bien al Espíritu Santo ha la oĩa dictaminado ñande dentro de Jeremías 31, 31, 33. Ha mba'e la le pareció bien al Espíritu Santo, upéi como jatopa hína, upéva referente a los mandamientos que le pareció bien al Espíritu Santo oĩ Hechos 15, 24. A los gentiles injertados se le, se le obligó a circuncidarse. Upépe, Hechos capítulo 15. Ha oñekumpli hag̃ua la ley ojesalva hag̃ua. Ha péva kuri upépe ogenera peteĩ debate, peteĩ debate conciliar ojejapo peteĩ reunión aty guasu ha upépe oñemongeta he'ive. Ha Hechos 15, 28 osẽ la resolución. Por orden de Yahweh, a través del Espíritu Santo, oñetoma peteĩ decisión unánime ani hag̃ua oñecircuncida la gentilekuérape injertadope a la ciudadanía de Israel. Pareció bien al Espíritu Santo he'i aja. Ha entonces upéva ojerrespetárã. Ndaikatúi la upéva upe asambléape oje el Espíritu Santo ma he'i hína ome'ẽ la orden ha upéva el apóstol Pablo oho jeýta he'i no jajecircuncidapaite-arã. O sea cualquier otro maestro he'i no jajecircuncidapaite-arã ñande gentil. No, no se puede. Un gentil injertado no tiene, no tiene por qué circuncidarse. Nda'éi onde peteĩ judío mba'e onase amoite Israel-pe oĩ akue che oñecircuncida ko'ag̃aite peve. Pero ñande ya no. Ñande no. Ñande ya, ya ndaikatuvéima jaipuru la circuncisión porque he'i el apóstol Pablo he'i la nde ñecircuncidado. Como si fuera que ndovaléi nde la sacrificio ojapokue Yahshua HaMashiach. Como que nde enega porque la circuncisión es señal del pacto, de un pacto. Ha ñande más la señal del nuevo pacto, Yahshua HaMashiach. Ha la ha'e ojapoakue, la isacrificio. Upéva peteĩ señal. Ha nde ñecircuncidárõ ko'ág̃a ha ere osea aikéta la pacto-pe por la circuncisión, entonces nde renega el sacrificio de Mashiach, porque el sacrificio de Mashiach-pe oñyhẽ hetave la tuvy que la eñecircuncidárõ aja. ¿Mm? Así es que ha avei he'i el apóstol Pablo, oĩtĩ orden. ¿Mm? Hechos 15, 28 pe ñande jaikuaa oĩha peteĩ orden kuri he'íva pe oñe'ẽ jague por medio del Espíritu Santo ha upépe oñetomáti decisión unánime ani hag̃ua oñecircuncida la gentiles injertados-kuérape, ani hag̃ua ojejapo upéva, porque la gentiles injertado oike la ciudadanía de Israel por medio de la fe en Yahoshua HaMashiach ha avei este cumpliendo los mandamientos. Jahecha Romanos 2, 26, 27 pe Pablo he'i la umi noĩria circuncidado he'i ha ocumplía la ley he'i. Umía la iñincircuncisión oñetoma chupekuéra como circuncidado. Pa he'i ñanderehe hína. Romanos 2, 26, 27 pe he'i ñandéve que la noñecircuncidáia ha oguarda la ley, ocumplía la mandamiento, La iñincircuncisión es contado como si fuera que oñecircuncida. La obediencia a la palabra, la obediencia a los mandamientos, a los 10 mandamientos y a los demás mandamientos, ñande jacumplíramo, es como si fuera ñaime circuncidado. He'i el apóstol Pablo. Emañamína Romanos 26, 27, mba'eichaitéva iclaro cha. Ha upéi katu El que no está circuncidado, que cumple la ley, le juzgará y condenará al circuncidado que transgrede la ley. De, esto es a los judíos, según Romanos 2.17. Mávape oñeñe'ẽ Romanos capítulo 2, 17 he'i. Iñimportante ko'ã mba'e jaikuaa aja. La nde ne'ĩri ocircuncidárõ, ha nde cumplipárõ la mandamiento kuéra, la ocopertenecea nde, entonces he'i nde como si fuera que eĩ circuncidado he'i. Entonces la ñande jacumplírõ la mandamiento kuéra, aunque nañaiméi circuncidado, es como si fuera ñaĩ circuncidado. Mba'éta la jaipotavéva pe Romano 2, 26, 27. Jaleéta. Ndapecheroviái mba'érõ. Si pues el incircunciso guardare la ordenanza de la ley, ¿no será tenida su incircuncisión como circuncisión? ¿Eh? Maimína hína el apóstol Pablo. Echa incircunciso, che tĩ incircunciso. Ha che lo mitã heta veces ojapete che, mba'éicha nde epredikáta nde ne'incircuncidái ha mba'éicha nde eike la pacto nde Ha che g̃uarã ndaha'éi upéva. Chéngo naikotevẽi añecircuncida aike hag̃ua la pacto del apóstol Pablo ngo upéicha ombo'e. Eh. Ha'éngo upéicha ombo'e. O sea, máiko he'i peẽme la peẽ peñecircuncidánte peike hasta la pacto-pe ha nahániri o nahániri napeimeiha la pacto-pe, tĩ engaño. Eh. Ha la nde eñecircuncidárõ he'i el apóstol Pablo, ekumplipaite la ley ha como si fuera por qué? Mba'ére nde ekumplipáta la ley? Porque como si fuera que ndéve g̃uarã ne'ĩra ojesacrifica la Masías ha nde ekotevẽ ekumplipa la ley ejesalva hag̃ua. Yma guaréicha. Yma upéicha, ma nde transgredi peteĩ ley, chau. Eh, nde ekumplipaite arã. Eh, porque ne'ĩra ou la Masías. Eh, entonces ne ñecircuncidarã eñohẽ hag̃ua la nde ruguy ejapo hag̃ua peteĩ pacto. Pero ko'ág̃a máva la oñohẽva la huguy ojapo hag̃ua la nuevo pacto ñanderehe. Vaya entende arã py la señal, la circuncisión era una señal para un pacto con Abraham. Ahora, en la circuncisión de Yahshua HaMashiach, ha'e oñecircuncidárõ guare, oñohẽ la huguy, upépe ja la primera gota de sangre ha'e oñohẽ akue en la circuncisión ja oñohẽma la nuevo pacto-re ñanderehéma, ha ñande ñañecircuncidáma hendie avei. Eh. Así que eh, Colosenses 2.11 pe oĩ upéva. Eh. Ha entonces ápe he'i Romano-pe he'i jey upéva. Si pues el incircunciso guarda la ordenanza de la ley, no será tenida su incircuncisión como circuncisión. Nde eguardárõ la ley ha neñecircuncidáirõ, como si fuera que eñecircuncida jeraháta en cuenta. Sencillo, upéva. Mm. Moĩ otro versículo ame'ẽ 27 pio. Y el que físicamente es incircunciso, pero guarda perfectamente la ley, te condenará a ti, que con la letra de la ley y con la circuncisión eres transgresor de la ley. Echa, che ikatu ahuzga hína umi judíope upéicha. Eh, ha'ekuéra otransgredírõ la ley, ha che akumpli porãrõ, pues che incircunciso ha aguarda la ley, ha entonces che como si fuera aĩ circuncidado he'i, che ikatu ahuzga chupekuéra, ndovaléi chupe la icircuncisión la oñetransgredipárõ la ley. Echa? O sea, ndaipóri diferencia ko'ápe en Yahshua ha Mashiach. Porque la pacto-pe jaike hag̃ua en Yahshua, ndaipóri diferencia porque ha'e ojapo ñanderehe la pacto. Ñande jaikéntema por fe gueve. Ha'e ojapo, ha'éngo la huguy oñohẽva, ha'éngo la oñecircuncidaha ñanderehe, ñande vése. Ha'éngo la ombotyryry va'ekue pe yvyra ilómore, ha'éngo la ojelatiga va'ekue, huguýngo la oñehẽ va'ekue, huguýngo la opaga va'ekue la precio, ndaha'éi ñande ruguy. En el antiguo, sí, nde nde ruguy ñecircuncida ha ochogoro nde ruguy upépe, upépe ejapóta ipacto de sangre. Aja. Pero ko'ág̃a pio, entonces ko nde ko'ág̃a eñecircuncida ha oñuhẽ la nde ruguy hikuái la nde circuncidahápe, heẽ, ha nde gua'u la nde pacto nde upépe ejapo. Entonces ko la Yahshua ruguy ndovaléi. Cuidado con eso, los amigos. Ja, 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 qué peachi. Jahechami Gálatas capítulo 5, versículo 4 pe jaikéta upéicharõ ko'ág̃a. Jaaclara jahávo ko'ág̃a hína. Del Mesías os desligasteis los que por la ley os justificáis, de la gracia habéis caído. Y qué pea. Mba'e la oiko ave? Al cumplir la ley se anula aún la existencia del Mesías. Mba'e la he'iséva péva? Ave he'i, Nde rejesirkunsidáramo ha ekumplipáramo la léi, pórke nde eñesirkunsidárõ he'i ndéve kuri nde rekumplipaite va'erã la léi he'i. Pórke nde eñesirkunsidáramo, versículo 3-pe he'i, que está obligado, el que se circuncida está obligado a guardar toda la ley. Ha versículo 4-pe he'i ha la nde eguardapaitérõ la léi quiere decir que el Masías ne'ĩra ou, pórke nde ejapo jey'arã sacrificio, eñohẽ jey'arã la nde ruguy nde la nde circuncisión rupi. Esa, entonces ndovaléingo nde entonces mba'evete la Yeshua ojapo va'ekue. Upévare he'i, la del Mesías te desligaste y entonces he'i, porque nde ejesegise por la ley pura, por la ley de la Torá, oĩ hagueichaite ou mbogue Mesías. Ha upévare nde ejesalvase, ejejustifikase. Ha entonces quiere decir que nde neiméi re'a la gracia-gui, la favor inmerecido. ¿Y qué es el favor inmerecido? ¿Qué es la gracia? La muerte de Yahshua HaMashiach para perdón de nuestro pecado y la incorporación del Espíritu Santo en nuestro corazón. Enegapaite ko'ã he'i. Ne, nde ejejustifikái por la sangre del Masías y por su sacrificio, o sino por tu obra nde. La nde ejecircuncidárõ ko'ãnga ha epretende nde circuncisión rupi reime en el nuevo, en el nuevo pacto. No, ndaha'éi la péicha. Nde anulapaite upéicharõ la ha'e ojapo akue he'i. Ha'éngo ojecircuncida ñande vése Colosenses 2.11-pe. En Yahshua HaMashiach fuisteis circuncidados he'íngo. Ha quiere decir que nde ñecircuncida jeýrõ ko'ág̃a ndovaléi la ha'éi la incircuncisión ojapo va'ekue ñande vése pio. La nde ñohẽ jeýrõ la nde ruguy ko'ág̃a la ñecircuncidahápe, la nde ruguy la ovaléva ndaha'éi la Yahshua oñohẽ va'ekue la huguy pio. Nde achóe, jakalkulamína vea. Héẽ. Entonces nde ekumplipaitérõ jey la ley completo jeýngo upéicharõ. Porque nde ndovaléima nde la Yahshua ojapo va'ekue, upévango la he'i hína Gálatas 5:4. Ekumplipa porã jey nde marãngo, ejapopaitéma marãngo, pues ndikatumo'ãingo rejapo porque ko'ág̃a la rekumplipaite hag̃ua la ley no hay cásoma. Ndovaléi nde la ne circuncisión porque ndaiporivéima la templo, ndaipóri la sacerdote. Héẽ. Mba'e la, mba'éicha ekumplipáta la ley? Nereiméi Israélpe. Ha heta mba'e reko ne kóntrape la eñecircuncidárõ hína. Así es que oiméramo ejapo ra'e upéva, chami umi ani ejejactáti porque nde delante de Yahshua igualito que che nde ai. Los dos jajehusgáta, ndaha'éi ñañecircuncida haguére o nañecircuncidái haguére, o sino por los mandamientos establecidos dentro del nuevo pacto en Yahshua HaMashiach. No por la circuncisión ndajesalvamo'ãi. Nde'imo'ãi che Yahweh o Yahshua HaMashiach al día del juicio, nde ndejesalvamo'ãi porque neñecircuncidái. No. Otra cosa puede ser, pero upéva no. Ay, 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 esa. Otra ley atragredi haguére puede ser, pero upéva no, he'i el apóstol Pablo. Entonces, este, como si que ha'e no hubiera venido, o lo que él ha hecho, todo fue falso. La nde pretende jejustifica hína por, por la ley de la circuncisión, erekose la salvación ha reikese la pacto. Upéva la he'i hína pe 5.4. Aĩetéma reke'y no iprofundo'i upéva. Ndaha'éiko la péicha nde la este ñantende porã ko'ã mba'égui. Muy bien. Icláropa ñande hína ryke'y. Colosenses 2.11 va. Ha'éma upégui, pero bueno, este, a ver, Colosenses 2.11. Eh, eh, a ver, librado la potestad. Eh, Colosenses 2.11. A ver, librado. A ver. En él también fuisteis circuncidado con circuncisión no hecha a mano, al echar de vosotros el cuerpo pecaminoso carnal en la circuncisión de Yahshua HaMashiach. Guatamína che ha péva nde la enegada la ko'ág̃a eho eñecircuncida calle. Eh, la nde circuncisión pe to'o'i eipe'a hína he'i upéva osimbolisa hína la pecado ai he'i. Eh, upéva osimbolisa ahí la pecado he'i. Eh, cuerpo pecaminoso carnal osimbolisa upéva. Ha upéva nde eipe'a ndejehegui osimbolisa hína que nde ko'ág̃a nepotĩmaha ahí, eĩmaha limpio. Upéva osimbolisa ahí la circuncisión pues. Pero avei ñande jaikuaarã que oñecircuncidápe oñyhẽha tuguy. Eh, porque jetrosa la nde pire. Ha upéva pe tuguy peteĩ pacto de sangre ahí. Nde ejapo peteĩ pacto hína upépe. Ejapo peteĩ pacto hína. Eh, nde eike la pacto-pe hína pe eñuhẽ pende ruguy ha eipe'a pende pire hína. Eh, pero ápe he'i ñande, bueno, Yahshua ojapóma ñande vése upéva. Ñande ndikatuvéima jajapo. Iclaroiteĩ upéva lo mitã, mba'éicha tapépe jakañýta. Colosenses 2.11. En él también fuisteis circuncidados con circuncisión no hecha a mano. Acha, aníkena, aníkena alguno po nde circuncidáti, mano de hombre. Ndéiko máva nde circuncida. Máva nde circuncida? Rabino? Eh? Maichána he'i oĩ rabino ahí pépe katu hendypave hag̃ua nde. Ah, bueno, ha pévape he'i no hecha con mano de hombre. Isencilloiteíngo. Al echar de vosotros el cuerpo pecaminoso carnal he'i. En la circuncisión del Mesías, en él fuimos circuncidados. Ha'e oñecircuncidado guare, lo mismo que ñande. Ha'e huguy oñehẽ guare upépe ñanderehe oñuhẽ. Péva la oikuaa. Ha'e upéva, ha'éngo la pacto, ha'éngo la oconfirma la ñande jaike hag̃ua la si no ñande jey jajapo la pacto. Ñandéko upéicharõ la pacto jaconfirma la ñande ñane circuncisión ja jajejustifikase. No, no, nde guáro. Che na, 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 naiméi de acuerdo la umi oporo'obliga añecircuncida hag̃ua ojeike hag̃ua la pacto-pe oiko hag̃ua ndéi la israelita. No, no, hay un mandamiento. Lo siento. Eh, nde'iete ñande la gentiles injertado-pe ñande jajecircuncidarãha jaike hag̃ua la nuevo pacto-pe. Que la nañañecircuncidáirõ ndajajesalvamo'ãi ha ndajaikemo'ãi la nuevo pacto. Ndaipóri escrito upéva. Al contrario, al contrario he'i, aníke. Pareció bien al Espíritu Santo. Pe, pe estudiána Hechos capítulo 15. Ha la peje jeýta osẽ opa ojetraduci vaipaite hague mentira. Pues che ja arrevisapáma kuri. Bueno, ápe japyta upéicharamo Gálatas capítulo 5, ñañemongeta hína jaju versículo 4 peve pio. Mm. Oĩetéma upéicharamo ha otro encuentro-pe ja, ja, japrofundizavéta péva jahárõ oimérõ japrofundizarã. Pero pe introducción jajapo va'ekue kuehe, upépe lo mitã ja ojeabripaitemo'ãi chupe la panorama. Sí, upépe ja ontendémo oĩ. Péro upéva peteĩ jarrespeta hag̃ua la ñande versículo por versículo nema jajapo. Casi jarrepeti hína, péro por lo menos jarekove algunos versículo bíblico la este ñaneampara ohóvo. Ha péva oĩvéta hína, ág̃a amo versículo 6-gui oñe'ẽ jey hína la circuncisión, versículo 11-gui oĩ jey hína. Ha upépe jaexplikavéta jahávo algunos versículo bíblico he'íva hína la nañeikotevẽimaha ñañecircuncidar ryke'ykuéra. Oiméramo peike quebrantamiento-pe hína, pejapókena pejapói pe ajapóta iko eora hína ejyure respuesta, ko'ápe nde eikuaátama mba'épa ejapóta nde ndejehegui ko'ág̃a, eñekytikáta o nahániri. Péva japytáma nde kárgope. Oĩetéma jajotopáta upéicha amo vokoiete ndéma ko'ã ko ñane programa ha'éva hína. Karai ha tora! Shalom lo mitã, tapejovasákena enterovetéva, Ñandejára Yahweh-kena tomyapesãi jovasa pende rekove ári, tapeneresãi, tapeneresãi, tapevy'a ha tape pentende ha tapekomprende ko Torá iporãitéva. Shalom, jajotopáta!